teman-teman, sebelum lanjut ke video mari bantu channel JKP Official agar bisa berkembang dengan cara like, komen, subscribe, dan share video ini. Terima kasih buat teman-teman yang sudah subscribe. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel JKP Official. Kali ini saya akan mereview dan membagikan tutorial menggunakan mesin cuci SAP ES-T77F Super Aqua Magic. Nah, mesin cuci ini terdiri dari dua tabung berkapasitas 7,7 kg dengan kisaran harga kisaran 1,9. Nah, mesin cuci ini dilengkapi dengan 3 buah selektor besar dan 1 selektor kecil. Nah, ini buat selang air secara otomatis. Yang pertama ada selektor buat mencuci, wash timer. Nah, misalkan bagian kita terlalu kotor, kita bisa arahin ke 45 menit. Nah, 45 menit gini ini untuk mencuci bagian kita apabila bagian kita kotor. Kalau bagian kita tidak terlalu kotor, kita bisa arahin ke 15 menit saja. Nah, ini ada proses merendam, mencuci. Nah, ini pokoknya waktu buat mencuci ya, tombol buat mencuci. Selanjutnya yang kedua ada selektor buat menguras air cucian. Nah, setelah kita mencuci, kita biasanya menguras airnya. Tombolnya ini kita tinggal putar saja seperti ini. Ini air langsung keluar lewat selang yang ada di belakangnya. Seperti ini selangnya. Nah, ini buat selangnya. Selanjutnya ada yang namanya tombol buat mengeringkan. Nah, spin dry timer. Apabila kita ingin mengeringkan pakaian, ingin benar-benar kering, kita bisa arahin ke 5. Ini setelah ini langsung otomatis kering ya. Kalau misalkan kain-kainnya tipis, itu bisa kita di angka 2. Ini juga udah cepat kering. Yang keempat ada selektor kecil ya. Ingin mencuci, kita arahin ke wash seperti ini. Lalu ingin mengeringkan, kita arahin ke posisi spin, lalu kita putar selektor yang ini ya. Untuk tapak dalam tabungnya bisa kita lihat seperti ini. Nah, ini penampakan di tabungnya. Di dalamnya juga dilengkapi dengan saringan kasa ya. Jadi partikel-partikel kotoran bisa nempel di kasa ini. Nah, ini bisa kita lepas untuk pembersihan.